ʻIa ora na, i teie mahana, ʻua faʻaoti te fare haʻapiʻiraʻa Saint Joseph nō Punaʻauia nei, e iriti i te tahi ʻūputa, ʻia nehenehe taʻata e haere mai, te mau tamariʻi, ʻia faʻaʻiteʻite i te tahi mau ʻohipa, e aha terā, nehenehe anaʻe e haʻapāpū mai. Teie mahana, ono atu ra matahiti mātou, ʻaita e faʻanaho terā faʻanahoraʻa. Nō te mea e tē vai faʻahou ra te tahi mau faʻanahoraʻa. Terā matahiti, ʻua faʻatiʻa te mea, te tōmite faʻanahoraʻa, ʻia faʻatupu te mau peu tupuna, parau mau. ʻIa riro te hōʻē ra mau peu nā mua aʻe ra ʻia ʻapohia mai e tātou uʻi ʻāpī. E tē vai ra nei teie mau faʻanahoraʻa, nō te haere nei tāmataraʻa, nei te hiʻoraʻa, mau ʻū pauroa e nehenehe e ravehia, e nō te hōʻē ra mau mea pehepehe, e hōʻē ra taʻi, te taʻi hoʻi ra o te tōʻere, e tō te pahu. Nō reira paʻi, nā reira paʻi e haere mai ai teie mau, nā hea parau nā hea, teie paʻi mau faufaʻa tumu, ʻua ʻānoʻi mai, ʻua ʻāmui mai atoʻa te tahi mau taʻata, tāʻu e haʻapōpou nei, e tāʻu e mea, e haʻapōpou rahi roa, nō te pae o te taurumi, e nō te pae o te kāʻaku, nō te pae o te tuʻuraʻa te ʻū i niʻa i te hōʻē ra mōrē. E ʻua faʻanaho ra tōmite e mea e haere hoʻi te fā mātāmua i niʻa i te haʻuti. Nō te mea te haʻuti, e haʻuti nō tātou nā mua aʻe ra. E ʻeiaha noa i niʻa i te tūʻaro, niʻa atoʻa i te haʻuti. E mea ʻē te haʻuti mea, ʻāpaparaʻa ʻōfaʻi, mea ʻē te haʻuti hororaʻa e rave mai hōʻē pape, fāʻi hōʻē fāʻiraʻa. E nā roto i te haʻuti, e riro te hōʻē ra mau tumu parau e matara maitaʻi mai ai ia te mau tamariʻi, niʻa hoʻi ra i te parau faʻatura, i te tahi e te tahi, i niʻa i te parau e ʻua pau hoʻi ia mātou, ʻaita peʻapeʻa, haʻapōpou ia ʻoutou, mea nā reira paʻi te reira, nō reira mātou hinaʻaro ai i teie mahana, e faʻataʻa nā te hōʻē ra mau uʻi ʻāpī i tō Iotefa Peata. Tē vai ra mau feiā paʻari tei hōroʻa i te roto ia rātou, e ʻere ānei? Tē vai ra mau feiā paʻari, terā rā, tē vai atoʻa ra te hōʻē ra mau tamariʻi, e ʻua rahi tā rātou, ʻua noaʻa tō rātou ʻite atoʻa. Nā rātou e faʻaʻite ia tō rātou mau hoa, mea nāfea ia rave, te reira mea faʻahiahia roa. Mea, nō te pae o te himaʻa, tē vai, ʻua haere mai te mau tamariʻi, e nā rātou i mea, i faʻanaho, mea faʻaʻiteʻitehia ai nā rā taʻata paʻari, terā rā, ʻua ʻite aʻe na rātou i te roa i terā mau peu. Te auraʻa ʻua nehenehe rātou nō te faʻaʻohipa hōhonu atu ai i tā tātou faufaʻa, faufaʻa tumu o te fenua nei. ʻUa ineine rātou nō te faʻaʻohipa i tā tātou faufaʻa tumu. ʻUa ineine atoʻa rā rātou, terā mau faufaʻa tumu, e ʻāfaʻi mai i te mau tau, mau tau, e parauhia paʻi, e mau tau ʻāpī, e ʻia noaʻa tō rātou ʻite atoʻa nō te raveraʻa tā rātou ʻohipa ananahi. Te auraʻa, tē vai ra te tahi mau vāhi ʻāpī e tuʻuhia i roto, parau ānei nō te māʻa ānei, te parau ānei nō te ʻori ānei, tē vai atu ra. Te reira, nō te mea i niʻa noa i te, ʻia atu ai i te pae o te māʻa, te māʻa haere mai hoʻi e te māʻa mai te raveraʻahia nā mua aʻe ra. Mea niʻa ra i te pehepeheraʻa. Te reira te tauiraʻa, nō te mea, ʻaita faʻahou e Pōrīnetia anaʻe, tē vai ra hoʻi terā e toru pae, mea ʻua haere nā te ao tāʻatoʻa nei tā tātou hīroʻa tumu. Mau tamariʻi paʻari teie, te auraʻa, tei roto rātou te hōʻē puʻe tau haʻapiʻiraʻa tōroʻa, te reira mau? Te reira, puʻe rā tamariʻi paʻari, mea haere te matahiti 15, haere atu te 22, e teie vāhi haʻapiʻiraʻa tōroʻa, e roto i te tārena i hōroʻahia mai nā te faʻatere hau nui o te pae o te haʻapiʻiraʻa, tē vai, nehenehe tā mātou e faʻaʻānoʻi mai tō puʻe rā pae o te mea, o tō tātou pae tumu, tō tātou hīroʻa mata. Hōʻē noa taime faʻaʻohipahia ʻōna, faʻatupuhia teie faʻanahoraʻa, matahiti? E, hōʻē noa taime. E ravaʻi, ʻia hiʻo ʻoe? ʻAita. Nō te mea te haʻapiʻiraʻa, mai tō tātou tau, mai tā tātou i ʻite, pauroa te mahana. Mea nā haʻamata i niʻa i te reo, haʻamata i niʻa i te ʻāʻamu, i niʻa i te poʻeraʻa paripari, tā te poʻeraʻa, e niʻa atoʻa i te hiʻoraʻa i tō tātou mau māmā rūʻau, pāpā rūʻau, te reira paʻi ia, mea ʻoaʻoa hoʻi ia terā e ʻapo mai paha ia te tahi poʻeraʻa. E aha te mau ʻohipa e toe ra nō teie mahana? ʻUa haʻamata mai mātou i te tanuraʻa i te ahi, nō te mea te rāʻau e te mōrohi noa nei. Nō te mea ʻua ʻite hoʻi tātou e ravehia ana nō te faʻaora te maʻi, nō te taurumi atoʻa, nō te haʻanoʻanoʻa o te tino, te tāne, te vahine, te ʻaiū tāʻatoʻa. E oti haʻanoʻa mai, mea pūʻohuhia mai i te haʻutiraʻa. E teie nei taua taime tāmāʻaraʻa, e muri iho te mea, te ʻoriraʻa, e te hīmeneraʻa, e māʻitiraʻa tō mātou e piti mea, ambassadeur, nō te tiʻaraʻa ia mātou i te mau ʻōroʻa atoʻa. E aha te tahi parau poroʻi nā ʻoe te uʻi ʻāpī o teie mahana? Te poroʻi i te uʻi ʻāpī, e ʻapo mai terā mau peu, nō te mea e riro, e nehenehe terā mau peu, e riro e ʻimiraʻa moni nā rātou. Te reira noa. E hōhoʻa e hiʻo i te poʻeraʻa pae meri, pae fare ʻoire. ʻAore rā te mea, te faʻatere hau nui o te pae o te hīroʻa tumu. Culture. Māuruuru maitaʻi, e?